БисмиллахӀи ррохьмани ррохьим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай хӀара беза гӀазот, АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъ, АллахӀ Делан дуьхьа а болуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца а болуш, АллахӀ Дела реза волуш дуьнен а, эхартан а, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана Дала мукъалахь, вай сатийсина маршонга вай герга а ду. Дала мукъалахь, вай цу тӀехь беш болу некъ ду чӀогӀа АллахӀ Дала шен гӀонца а, толамца а дӀахӀоттош, тахана де-дена мел долу вайн нохчийн маршо, вай къоман сий-ларам АллахӀ Дала иза хӀокху дуьненна дӀа а довзуьйтуш, цу тӀехь вай ма-дарра, вай дайша дуй, хӀокху дуьненан масалца гайтина долу, доьналлица, къонахаллица, гӀиллакхца, оьздангаллица, тӀамца, маршонца, хӀокху дуьненан вашаллица, бусалба динца а дуй. Иза АллахӀ Дала юханехьа хӀокху дуьнен чохь сий-ларамца дӀа а хӀоттош, АллахӀ Дала хьабохьуш, Делан къинхетамца некъ бора. Эцу боданара серлонга АллахӀ Дала шен къинхетамца вай доӀанна жоп а луш, вай Делан къинхетаме, АллахӀ Деле дирзина, Деле доӀа деш дуй, бахьанаш цу тӀехь лела а лелош, Делан кара болх дӀа а белла, баккъал Делан дуьхьа а долуш, хӀокху дуьнен чохь бусалба динца а долуш, вай нохчийн къоман маршонца, и маршо, сий-ларам хӀун ду а хууш, мерш воцург бусалба хилла дӀахӀотта аьтту боцуш зама йора дуй. Мерш воцург хӀокху дуьнен чохь Деле вирзина дӀахӀотта аьтту боцуш дуй, ду чӀогӀа дуй, хьал ду хӀара дуьнен чохь летташ дерг. Эцу кхетамца вай дайшара, диъ бӀешар чохь хьабеана некъ шайх Мансур, цуьнгара дуьйна дан, мерш воцург иза АллахӀ Делан некъ къахьега, Деле вирзина дӀахӀотта, адамна, иза, эцу маршонна дуй, шен эцу некъа тӀехь воцург цхьана адамна, иза, цуьнан покориться дина, цхьана пачхьалкхана цо покориться дина, цхьана халкъана, махкана, цо покориться дина, АллахӀ Далла муьтӀахь волуш Делан лай хилла иза хилур воцуш. Мершниг баьлла АллахӀ Делан лай хилла дӀахӀотта хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дала доцург гойтуш, мерш кхоьллина ду вай дуй хӀокху дуьнен чохь дуй. Адам дина, къам делла, тайп-тукъам делла дуй. ХӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ Дела цхьаъ веш, мохк а белла дуй. Маршонца мерш хилла Дела, АллахӀ Дела цхьаъ веш хилар, эццул гойтам болуш дуй. Эццул деза эцу маршонан некъа тӀехь ду вай дуй. Цундела хӀора нохчичун, баккхийчарна, кегийчарна и маршо боху, и кӀезиг хӀума дац иза дуй. Цу тӀехь дӀалуш долу синош вай дайшкахь дуьйна, дан хӀума доцуш, цуьнах дуй, хӀокху дуьнен чохь, кхетам боцуш луш дац уьш дуй. И уггар дезачу АллахӀ Делан некъа тӀехь дуй, къахьегар дуй хууш дуй. И Делан дуьхьа дуй, доккха гӀазот дуй хууш. И АллахӀ Дала елла йолу маршо хӀокху дуьнен чохь цхьана адаме, цхьана къоме, цхьана пачхьалкхе яккхийта йиш йоцуш дуй. Баккъал АллахӀ Делах тешарг, и шен маршо Дала тӀедиллина эцу парзанца и лардан дезаш хилар дуй, и хаа хууш, хӀокху дуьнен чохь вай дайша, вай Дала мукъалахь лардеш хьабохьуш некъ бора. Вай цига гергахь ду, Дала мукъалахь, вай къам нохчий, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненахь дика масалца дахар, иншааллахӀ, вай, иза вай тӀаьхьалонан дуьллий дахар мел ду, и сий-ларамца дӀахо ният долуш, Дала мукъалахь, цу тӀехь бахьанаш лелош ду. ТӀаккха тахана и маршо вай хьаяккхарх, и мерш девдчи нагахь санна, вай цу тӀехь кхачам хир бац нагахь санна, вай уггар хьалха АллахӀ Деле дирзина, эцу хьекъалца, Ӏилманца, баккъал Делан дуьхьа ваьш синош дуй, эцу цамгарх, ваьш синош эцу харцонах дуй, ваьш синош эцу боьхаллах, ваьш синош Дала ца магийча къинойх долчу хӀуманах хьацӀанделла дацахь. И маршо яц иза. Бакъ йолу маршо уггар хьалха шен дегӀаца яьккхинарг, шен синца яьккхинарг, шен хьекъалца яьккхинарг, шен Ӏилманца яьккхинарг дуй. Цуьнца чӀагӀлуш ю и, тӀаккха дуьнен чохь йолу къоманца, махканца кхидӀа йолу маршо дуй. Цундела уггар хьалха вай къоман и ша беш болу некъ, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, и хӀора дийнахь, хӀора ламаз дуй, вай оцу Фатихьа сура чохь дехаш, АллахӀ Деле дуй, деш долу доӀа дехарца, ихӀдина сиратал мустакъим, я АллахӀ Дела, ахь декъала бинчу нийсонах дахьа бохуш дуй. Кхайкхамца лаьтташ къам ду вай, дуьне а царна, уммат а царна дуй. Амма и нийса некъ тахана хӀокху дуьнен чохь бовза а, кхета а, тӀех къахьоьгуш кӀезиг бу дуй. Цу тӀех дуй нисбала гӀерташ кӀезиг бу. И синош ду вай уггар хьалха тахана хьаладаха дезаш дерш. АллахӀ Делан некъа тӀедаха дезаш. Эцу хьекъалца, эцу гуш долчуьнца, эцу ойланца, эцу дегнашца, эцу кхетамца уггар хьалха баккъал Деле дирзина, баккъал Дала ма бохху, эцу нийсонца, бакъонца, АллахӀ Дала ма бохху, хӀокху дуьнен чохь бакъонца дуй, беш болу некъ чу баккха безаш ду вай дуй. ТӀаккха ю и маршо, тӀаккха бу и толам. И толам тахана вай деш дерг эцу герзанца дуьхьалонан йоккхуш йолу маршонан, халкъан, махкан аьлла дуй, эцуьнца доьзнарг жимачу гӀазотан доьзна ду иза дуй. Амма доккхачу гӀазотан эцу синца шен дегӀаца доккхуш дерг ду иза дуй. Цундела вай къам, вай хьалакхуьуш берш, тӀаккха вай баккхийнаш, вай кегийнаш дуй. Вай тахана дукха даккхий хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала даккхий хӀуманаш гойтуш, даккхий хӀуманашхула чекхдохуш дуй. Дукха чӀогӀа дуй хӀокху дуьненчохь цхьанний къоман ца гайтинчу хӀокху диъ бӀешар чохь АллахӀ Делан некъ шен герга дуьгуш, цӀандеш дуй, чӀагӀдеш, даккхий хӀуманаш дуй. Цу чекхдоккхуш. Иштта дуй, тахана дӀахӀоттош къам ду вай. Иза ган деза, иза довза деза. Цу тӀехь нагахь санна ларавинарг хьацӀанвала, цу тӀехь ларавинарг дуй, шен дегӀаца гӀазот дехнарг йохкийта, хӀокху дуьненахь а, эхартахь а хир волуш АллахӀ Дала шен Къуръан чохь билгалдаьккхина дуй. Цундела вай некъ, вай нур, вай тахана серло АллахӀ Делан дош ду, АллахӀ Делан дош довза а девзаш, хӀокху дуьнен чохь дуй баккхий кхиамаш бан а беш, вай тахана бусалба нохчийн къам АллахӀ Дала шен герга дуьгуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, АллахӀ Дала ваийтина волу Делан элча, Делан салам-маршалла хилларг бакъ веш, бусалба нохчийн къам иза дозалла ду иза дуй. Дийнахь пхоьазза парзат дуй, АллахӀ Деле къамелаца дуй, АллахӀ Дала и совгӀат делла шега дерза, шен кхайкхам бан, эцу кхетамца, эцу диканца, эцу беркатанца Дала совгӀат дина бусалба нохчийн къам ду вай дуй. И деза хӀумаш ду, и шу ду хаа деза. Эцан сий дан деза. И баккъал Делан дуьхьа Деле а дирзина вай дуй. И толам вай догӀмашца а, вай махканца а, вай дахарца а, хӀокху дуьнен чу беш болу некъаца дуй, иза чекхдолуш, тӀехьалон, тӀехьалон, и нийса АллахӀ Дела герга буьйцуш волу, бисмиллахир-рахманир-рахим, и ихӀдина сиратал мустакъим аьлла, и Деле ахь декъалбинчу нийсано, и нийса некъ карабайта цу тӀехь. АллахӀ Дала дӀаховдо а, чекхдовла а доьналла, къонахалла, иман, бусалбалла, Ӏилма дойла вайна. Цундела вай къоман хаа дезаш дерг, уггар деза сура Ясин шолгӀа аят чохь хьахийна ду и: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, вал Къуръанил хьаким», аьлла. АллахӀ Дала эцу Къуръан чохь, и сура Ясин чӀагӀонца чӀагӀдина, хӀара Къуръан баккъал чӀагӀонца чӀагӀдеш аьлла ма ду АллахӀ Дала, Ӏилма ду шуна, мудрость аьлла. Мудрость, разум. И мудрость, разум вай хьалха иза ду шуна, цига кхача. Вай Деле герга кхача гӀерташ верг, цу тӀехь нисвала, и некъ нисбан гӀерташ верг, и мудрость, и разум цу тӀехь нисвала, цу тӀехь кхиам бина бацахь, эцу Къуръанах, Делан некъах кхетар воцуш дуй. И муха дахь, муха цу тӀехь ша нисвала веза дуй. И некъ муха бан беза, и муха каро беза. Луъучун эца вал Къуръанил хьаким аьлла, АллахӀ Дала шен герга болуш болу некъаца гайтина ду, и Делан дош, и мудрость хилар. Эца мудростца уггар хьалха дегнаш, ойланаш цӀанъеш, Ӏилманца кхиамаш беш, муьлхха хӀума собарца дуй, тӀаккха Ӏилманца дуй, сих ца луш дуй, Дала ву боху, Дала магийначун тӀехь, и Делан диканца, и баккъал дуй, хаза Ӏилманца, тӀаккха цуьнах беркат долчу тахана, ТӀаккха бух буьйцучарна, кхана а дуй, вай къомана а, халкъана а, махкана а дуй, и дика хӀума вахар дуьйш, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу беш болу некъ чекхбаккха АллахӀ Дала аьтто бойла вайн дуй. Цундела вай тахана хӀокху дуьнен чохь массанхьа вай гражданаш аьлла АллахӀ Дала хӀара дуьне довзийтина, хӀокху дуьненан массанхьа арадаьхна, вай мостагӀа, вай халачу дан гӀерташ, вай цӀийла карчийна, вай цистийна, хӀокху дуьнен чу вай къам нохчи бохуш дерг дӀадаккха дуй, бусалба нохчий а долуш и халат дина, вай сий дайина, вайна эхь ца хуьлуш хӀума ца дуьтуш дуй, эццул къизалла вайна ялийчу хенахь, вай чуьра мостагӀийша цхьаьна вайна юкъахь дуй, эцу мостагӀийшна бохкабелла, иштта и вай къам дохка а доьхкина, вай хӀаллакдойтуш, вай доьхкина дӀадаккха гӀертачохь, АллахӀ Дала шен ницкъ гойтуш, шен къинхетам гойтуш, вай и сий-ларам юхадехьа айба а хӀокху дуьненан массано, массо а пачхьалкхаш дуй, гражданаш долуш ду. Даккхий Ӏилманаш дуй, получать деш, хӀокху дуьнен чохь вай нохчийн къам хазалла, вай нохчийн къам гӀиллакх, доьналла, къонахалла, бусалба, и дика хӀумаш довзийта аьтто а болуш дӀахӀоттийна къам ду вай. Цундела вай аренца болчаьрга, вайна тӀекхаьчча даккхий хӀумаш, вай лайн хӀумаш, вайх дӀакъаьстина болу вай дайша, наноша, вежарий, йижарий, вай доьзалш, вай гергарнаш дуй, вай и уггар дика къомах долу дакъа иза, вайна хӀокху дуьнен чохь тӀаьхьалонан хьалакхуьучарна шуна тахана и маршо, шуна и бала, и сингаттам ца кхачийта гӀерташ, иза маршонца баккъал Делан къинхетам тӀе а боьссина, маьрша а долуш, шайн некъ карийна, хӀокху дуьнен чохь пачхьалкх маршонца бусалба а долуш дуй, хӀокху дуьне дахар мел ду, йохкуьйтуш дуй, и некъ буьтуш дуй, шайн синош дӀа а луш, дӀабахана, и диц ца деш, доккха декхар шайна тӀехь дуй хууш, эцу дӀабевллачеран сий-ларамца, АллахӀ Делан некъан сий-ларамца хӀокху дуьнен чохь аша бан безаш болу кхиамаш. И хӀора пачхьалкхашкахь дуй, аша массо а агӀор дуй, дешарца, Ӏилманца. Дешар, Ӏилманца вай эцу боданара серлонга дуьйр ду. Дешар, Ӏилманца ваьш даймохк вай денбийр бу, ваьш даймохк вай дахар, мисканех, адамийн, лула кертахь болу республикашкахь болу къоман дагӀо а долуш дуй. ХӀокху дуьненахь дика масал а долуш, эцу хьекъалца вай тахана беш болу кхиамаш санна, получать еш йолу профессиональный навыкаш дуй. Эцуьнца хӀокху дуьненан беркат долуш дӀахӀоттур ду. Цундела вай хьалакхуьучаьрга, вай кегийчаьрга, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, цуьнан сий, цуьнан бух, цуьнан ларам, АллахӀ Дала хьаделла и совгӀат мел деза ду. ХӀокху дуьнен чуьра уггар боьха вайн тахана ма-гарра хӀара дуьне бале лаьцна йолу империя зла российский, цуьнгара толам а баьккхина, 400 шар чохь хӀокху дуьненан маршонан нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина, и факел свободы, и дуьххьара вай Нохчийчохь айбина ю. 400 шо ду иза дуй. Вай жима къам мо хӀокху дуьненан масал гойтуш, маьрша хила деза, и маршо дуй, толам баккха беза, и маршо ларъян еза, и маршо вахтаийна дӀайилла ца еза, гойтуш дуй, эцу масалца хьадолуш. Амма и ца гуш санна, хӀокху дуьненахь тахана дукха вайн тӀе кхитталуш долу хӀуманаш санна, и кхидолу къаьмнаш, пачхьалкхаш лаьттачехь, тӀаккха и вай хӀокху дуьнен чохь Делан кара болх дӀа а белла, и ваьш айбина байракх дуй, по сегодняшний день хьа а дохуш дуй, хьадолуш къам ду вай. Тахана хӀокху дуьненна иза гина кхетта. Цундела тахана шу Ӏалашо, шу декхар, иза дешарца, Ӏилманца, хаза гӀиллакхца, шайн хьекъалца дуй, аша беш болу кхиамашца хӀокху дуьненан юкъе вай и дерше кхидӀа дӀадахьа дезаш ду. Цундела учёный степенаш, академический агӀор, профессорский агӀор дуй, научный агӀор дуй, экономический, юридический, финансовый, банковский, массо а агӀор аша Ӏилма хьаэца дезаш ду хӀокху дуьнен чохь. Тахана и неӀарш вайна АллахӀ Дала хӀокху дуьненан уггар яккхий Ӏилма долу пачхьалкхашкахь, европейский, Америка, кхийолу пачхьалкхаш дуьненан, мировой дуй, хьайиллина ю вайна и университеташ, академиш, аспирантураш, институташ дуй. Цундела тахана кӀентеш, къонахиш хӀокху 400 шар чохь шайн межеш дуй, вахкуш, тӀера йохуш лаьттачехь дуй, шайн синош дуй, дакъалуш, айбина байкха йолуш, шунара маршо, тӀаьхьалонара йита, яа ца юуш, мала ца молуш, и шен дегӀачуьра цӀий тӀадамаш дуй, тӀаьххьалера дакъалуш дуй, синош дакъалуш, и коча йихкина, шегнаш беш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх дуй, йоша ца йожош дуй, ша веш ца гайта дуй, и байракх цхьана агӀор дуй, и йоша ца йожийта дуй, ша велча бен, шен дегӀаца айбина а йолуш, шен дегӀаца хьаьжна а йолуш, и байракх дуй, иштта айбина, Далла дуьхьал гӀур бу а бохуш, иштта синош дакъалуш лаьттина хӀумаш долуш дуй. Иза хаа а хууш, тахана аша шайн белла болу аьтто, маьрша а долуш, хӀокху дуьненахь массо а пачхьалкхан гражданаш а долуш дуй, аша и къахьегар, цу дешар тӀедерзийна, цу Ӏилман тӀедерзийна, и вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин байракх, эцу Ӏилманца, хьекъалца айбина дуй. ХӀокху дуьненахь и хазал, и дикал, и хьекъалца дуй. ХӀокху дуьненан массо а правительство балхах дӀахуьттуш дуй. ХӀора пачхьалкхан гражданаш ду, парламент декъош дӀахуьттуш дуй, тӀаккха компанеш дуй, яккхий цигаш организацеш дӀахуьттуш дуй. ХӀокху дуьненан юкъера международный законаш, праваш дуй, уьш девзина юридический агӀора, и бакъонаш санна, хӀокху дуьненахь овсам, хӀокху дуьненахь и дика хӀума, хӀокху дуьненан пачхьалкхаш, къомаш дагӀо а долуш, аша цу тӀехь и къахьегахь, и достиженеш яхь, АллахӀ Дела реза а волуш, Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь вай дукха чӀогӀа юьхь кӀайча, вай тахана къам маьрша ма дина, ваьш пачхьалкх маьрша ма яьккхина, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери и дика мел долу хӀума чу а деана, иза а ойбуш, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш, Дала мукъалахь, дика масалца гӀо а деш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай нохчийн къам, иншааллахӀ, вай тешна а ду, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала вай цу тӀехь аьтто бийр бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто а бойла, вай хьалакхуьуш болу кӀентий, мехкарий, баккъал шоьх дог тешна а ма ду, баккъал шу лардала дезаш а ма ду, шаьш муьлш ду а хиъна, шаьш нохчийн къам, нохчийн бусалба, нохчий хьадуьллу, хӀокху дуьненан ларам болуш дай, къонахий дуй хууш, аша тахана эцу хьекъалца шаьш долу долчохь и кхиамаш, хӀокху дуьненан вай тӀаьхьало дӀакховдо, АллахӀ Дала чекхдовла Дала аьтто бойла вай. Ас кхин цхьа хӀума а эр ду, тахана цхьацца болуш шайн хӀокху тӀамца хӀара хьабохуш болу некъ хӀун бу ца хууш, эцу юкъе лелхаш, юкъе лелхина Ӏиттабелла болу нах хуьлу, цхьацца къамелаш деш дуй, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх ваха кхоьссинчохь, йоьшучохь, оха хьалаайбира, ас хьалаайбира, оха хӀара важа бохуш къамелаш дуьйцуш дуй, ачча доккхуш дуй, ле цхьа осал деккхераш кхидерг. Нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх ваха кхоьссинчо ша кхоьссина ву, ша ву ваха кхоьссинарг. Нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх хӀокху дуьнен чохь ваха кхоьссина стаг ван а вац. АллахӀ Дала совгӀатана айбина хӀокху дуьненан маршо байракх ду, ю нохчийн пачхьалкх Ичкери. ХӀокху дуьнен чохь яа йолуш, доьналла долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀун ду а хууш, хӀара байракх айбина цхьа къонах кӀант дийна мел ву, хӀара байракх ваха кхоьссина хир яц, хӀара байракх дуьне дахар мел ду, айбина хир ю, и къонахий хӀара дуьне дахар мел лаьтта уьш хир бу. Цундела и шаьш дуьйцуш долу къамел, и шаьш олуш дерг дуй, цкъа хьалха хӀун ду а хьожуш дуй. И алар тоьаш дац, и аьлла даьлча цул тӀаьхьа дуй, цунах дала дезаш долу жоп а хӀуманах кхета деза дуй. Цундела нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх бохуш долу къамел тӀекховда гӀерташ мила валахь а дуй, иза ачча даккха гӀерташ, ваха кхоьссиний, ваха йоьжний, Ӏаьржа бохуш дерг, эцу къамел тӀехь мила валахь иза шен меттахь мила валахь вай сацор ву, Дала ма, хӀара тахана вай даржалший, вай тахана тхо хӀорший бохуш дуй, хӀокху юкъахь дацара, хӀара ловзарш дуй, цхьацца болуш лелош долу, ца леладар, хӀара ачча доккхуьйтур долуший, хӀара Ӏайн-Ӏайнге къамелаш дуьйтур долуш дуй, хьабохуш некъ бац, тхайн синош ваха а диллина, тхайн чуьрнаш ваха а бехкина, и уггар тоьлла вежарш Далла дуьхьал дӀа а белла, хӀокху дегӀа тӀехь дуй, цецбина дуй, дацара дуй, хӀара тӀаьхьара цӀий тӀадам дӀабаллалц дуй, хӀара некъ хьа а бохуш. Тахана хӀара са доьӀуш мел ду, Дала мукъ лахь дуьне дахар мел ду, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина а ю, и айбина хӀара дуьне дахар мел ду, Дала мукъ лахь АллахӀ Делан пурбанца лаьттар ю. Иза цхьаъ ду, тӀаккха цу тӀехь ца кхечарна юххала хаийта, тӀаккха довзийта, цундела шолгӀа дуй, кхин цхьа хӀума ду, чохь хӀунех дина, хӀара тӀом проиграть дина, хӀокху тӀемца покориться дина, хӀара иштта ницкъ ца тоьина, хӀунда динарг хилла бохуш, иза хьекъал доцуш, цхьа кхетам боцуш, цхьацца болу нах хуьлу, хӀокху чохь цхьацца нахана дуьненна хӀума дийца гӀерташ дуй. Нохчийн пачхьалкх Ичкери проиграть дина а дац, Дала мукъалахь, я дийр а дац, Нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо некъ по сегодняшний день иза хьабохуш бу. Проиграть бохург иза хӀун ду? И цхьана шина пачхьалкхо вовшийн тӀом болуш, вовшийн дуй, уьш тасалуш балахь дуй, къовсам летташ балахь, и цхьана къурд аьлла куьг яздина, дуьненна ган а гуш, сацош долу хӀума ду. Тахана вай хӀокху диъ бӀешар чохь цкъа а веш маршо некъа тӀехь мостагӀчунна хьалха вахтаьхьина вай куьг яздина а дац, я къурд аьлла вахтаьхьина меттиг яц, я хир яц, иншаллахӀ. ХӀокху дуьнен чу АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан некъаца нохчий хӀокху дуьнен чохь мел ву, Дала мукъалахь. И вайн некъ бу, цхьа АллахӀ Дела воцург, вай шайверг вала кхоьллина ву, хӀокху дуьнен чохь и некъ Делан дуьхьа бечун шена юьхькӀайчу чекхбаккха цӀена АллахӀ Дала хьабиллина а бу, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдолу Дала доьналла лойла вайн. Цундела вай и первый тӀом болуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерина толам а баьккхина, и гӀазкхий хьа а лаьцна, эцу уккул тӀера хӀокху дуьненна хьалха гайта а гойтуш, дӀа а хӀоттийна, къурд а алийтина, куьг язийтина, и тӀом сацабо шаьш эшна аьлла, эцу чуьра и мел долу эскар ара а доккхуьйтуш, капитуляци цаьрга дуй. Иштта и толам, иза бу иза толам, цу тӀехь олуш ду. Цул тӀаьхьа и шен гӀазкхий хьакха президент Ельцин дӀа а хӀоттийна, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери президент Масхадов улле церан Кремль чохь дуй, хӀокху дуьненна хьалха и шайн проигрыш цаьрга признать дуьйтуш, мирный договор, кхин цӀаллиг цӀа шаьш йоккхуза нохчашца дуй. ТӀамца, тӀомца дов лелор дац, машарца бен аьлла. И куьг язийтина нохчийн пачхьалкх Ичкерица, хӀара куьг язош печать зорба тӀетуху аьлла чӀагӀйийтина, Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь ду и толам баьккхина къам, вайн нохчийн къам ду. И ачча даккхийча, шайн хьекъал доцурш, шайн кхетам боцурш санна ду, и къамелаш дуй, уьш дӀадаха дуй хӀокху чуьра. Эцу байракхца долу, и шайн ца гӀо, и къамелаш дӀадаха дуй. ХӀара байракх айбина ю, диъ бӀешо, хьан йохьуш ю маршонна, хӀара дуьне дахар мел ду, нохчий цхьа къонах кӀант ю дуьнен чохь яхь йолуш, доьналла долуш, бусалба болуш, айбина мел ю, Дала мукъалахь, иза айбина лаьттар хӀокху дуьненан масал долуш ду. И нохчийн пачхьалкх толам тахана и ца хууучарна, ца кхетам болчарна юха тӀаккха вай эш дац, вай тахана хӀокху толамера тӀамца вай далуш дерг дан а дина, кхечу дальше продолжение хӀокху тӀехь хьекъалца, кхетамца дуй, кхечу фазан царний дӀабуллина тӀом бу хӀара дуй. Маршонна тӀехь, эцу маршо муха яккха еза, АллахӀ Дала и Ӏамийна, довзийна, эцу кхетамца, Дала мукъалахь, оьшучохь герзанца, Дала мукъалахь, оьшучохь хьекъалца, и хьекъал уггар хьалха хьалха а даьккхина, эцу хьекъалца хӀокху дуьненахь тахана вайна ма-гарра, и бакъонаш вай ваьш бакъ хилар, и чӀагӀдуьйцуш, и массанхьа вахьа а дуьллуьйтуш, ООН-ехь дуй, Америкехь Сенат, Конгресс дуй, Европейский Союз, парламенташ, цигашкахула, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш дуй, шайга къобал дуьйцуш, шайга тешал дуьйцуш. ХӀокху диъ бӀешар чохь вай бина болу кхайкхам нохчийн къоман дуй. И гӀазкхий, и Российская империя зла, тхо дуьхьалара, тхо передовой, шуна хьалха хӀокху дуьненна дӀа а хӀоьттина эцу гӀазкхийша дуй, тӀемаш беш, шуна тӀе ца кхачийта, хӀара бала, хӀара сингаттам, хӀара церан массовый убийстваш, церан геноцид, церан тирания дуй, и шу хӀаллак ца дайта дуй. Тхо къам нохчий, тхайн маршо а лардеш, дуьненан маршо а лаьтташ ду шуна, хӀорш террористаш бу шуна, хӀорш бандиташ бу, хӀорш убийцаш бу шуна, хӀорш диктаторш бу шуна, хӀорш тиранаш бу бохуш, кхайкхам беш, хьадеана къам ду вай. Иза хӀокху дуьнено тахана шаьш доказать дина, иза бакъ дина, чӀагӀдина, дӀахӀоттийна ду. ТӀаккха ша хӀора хьекъал дерг, хӀора хӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна бала берг, и хӀора и кхетам болчо, и кхайкхам цу тӀехь хӀокху дуьненна дӀакхечча-кхеччахь, ерзош, вахьа дуьллуш, олуш, хӀокху диъ бӀешар чохь вай дийцинарг тахана къобал дина, признать дина, хӀокху дуьнено подтвердить дина хилча, иза признать дайта деза, цу тӀехь чӀагӀдайта деза, цу тӀехь къахьега деза ша волу волчохь дуй. Цундела вай тахана и шаьш олучо, дуьйцучо дӀахаийла, И хӀокху юкъахь специально вай хӀара некъ атта баккха, цхьа некъ тӀехь цхьа шайн хӀуманаш юккъуьйтуш лелаш долу, хӀокху юкъахь аренца кхеташ цхьацца юй, и цӀера эр ду вай церан, дацара, и ледерчу бевлла, иза гӀазкхаша голи хинна йолу, церан хӀуманах эгӀа и лелаш йолу, царна йохкийла йолу хӀуманаш дуй, тахана хӀокху некъа тӀехь къахьоьгучарна хаа хууш дуй, царах ларлуш дуй, шаьш олуш дерг, дуьйцуш дерг, иза нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо, цуьнан сий-ларам, иза бухалар дуьйна, иза буханца царний, иза муха чӀагӀбеш, и муха ларбеш, цуьнан сий муха айба деза, и байракх тахана, и сий цуьнан, иза байракх ма айббара, и сий айба муха деза а хууш, хьекъалца АллахӀ Дала чекхдолу, Дала доьналла лойла вайн. Цундела и хӀораммо ша эцу тӀехь кхана хӀара дӀадирзича, паргӀатдаьллачу хенахь, тахана хӀокху юкъа а лелхаш дуй, тахана хӀокху тӀехь цхьа атташ даккха дерча, цхьа ледерчу хӀуманаш, и даржалш тӀехь къийсамаш дуй, эхь ю, и пачхьалкх дуй, цу тӀехь шен интересаш хьалайохуш дуй. Оха дуьнен чу хӀуманца царний вай 4 бӀешар чохь бохьуш болу хӀара некъ дуй, цу тӀехь дуй, цхьа ледарлонаш йолуш болу. Хаа деза, иза жоп дала дезар долуш, жоп доьхур долуш, кхана халкъо а, махко а тӀаьхьалоно хӀума иза хилар. Цундела АллахӀ Дала лардойла тахана вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, эцу некъан дуй, новкъарло еш болчарах АллахӀ Дала лардойла вай. ТӀаккха эцу ахь йохкийла, эцу керста, эцу боьха, эцу тобанашах дуй. Дала мукъалахь дуй, цхьа шеко яц, вай тахана ваьш хӀара маршонна гергахь ду шуна, дукха хан йисна а яц, и уггар деза герз, иза АллахӀ Деле доӀа ду, Дала мукъалахь, эцу доӀанца вай бахьанаш а лелош дуй, Делан кара дӀа а делла, АллахӀ Дала бинарг бен хийцам бац, АллахӀ Дала баьккхинарг бен толам бац, АллахӀ Дала делларг бен хӀокху дуьнен чохь я эхартахь хӀума а дац, вай эцу тӀехь тешна ду, вай Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чу ваьш садоьӀуш мел ду, ваьш беш болу некъ баккъал Делан дуьхьа а болуш, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, ваьш нохчийн къоман маршонца Дала мукъалахь чекхбаккха Дала аьтто бойла вай. АллахӀ Дала вай хьалакхуьуш болу вай тӀаьхьало, вай кӀентий, вай мехкарий, вай нохчийн къам, и вай нохчийн некъаш, уьш довза а, цу тӀехь кхиам бан а, цу тӀехь Ӏилма хьаэца а, и гӀиллакх, и доьналла, и къонахалла, и некъаш муха бан беза, и некъаш муьлш бу хаа а дуй. ТӀаккха цу тӀехь чӀагӀдала а Дала аьтто бойла вай. И некъаш бевзаш воцург вай нохчи ву аьлла дуьнен чохь, иза дӀаваллур воцуш, эццул вай дайша хьабелла дукха чӀогӀа дуй. И шадерг эцу доьналлца, эцу Ӏилманца, эцу хаза гӀиллакхца царний, эцу шен дуьнен чохь дуй, шен дош, шен къам, шен сий, шен бусалба АллахӀ Дела цхьаъ вар, Дела элча бакъ вар, и дукха чӀогӀа хаза Ӏилманца царний, и некъаш хьа а боьлуш, цу тӀехь хаза масалца царний вайна ваӀда биллина бу, АллахӀ Дала вай тӀаьхьалонна а, тӀаьхьалонна хӀара дуьне дахар мел ду, эцу хаза нохчийн бусалба некъаш чекхдолу Делан герга дуьйцуш волу некъаца царна Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаъ бу. الله أكبر.